Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין א', סעיף למד א'. איז עס האט אביסל א שייכות מיט נעכטן, so וואס האט מען געלערנט נעכטן? נעכטן האט מען געלערנט אז אויב איינער טוט אן א קלייד שלא כדרך, נישט נארמאל, ווענדט זיך אויב אויב ער טוט עס נישט נארמאל ווייל that's becomes in style, that's אדער זייער אסאך מענטשן טוען עס, ווערט דאס שוין נארמאל און מ'מעג. אויף דעם שטייט דא אזוי אין די הייליגע מחבר סימן ל' א'. וואס גייען מיר היינט לערנען? היינט גייען לערנען אביסל ווייטער וועט מען רעדן פון וואס אויב איינער גייט ארויס let's say with medicines, EpiPen or medical medicines, צו ס'איז דא א וועג ארויס צו גיין, און מ'וועט זען. זאגט די הייליגע מחבר ל' א', היוצא מעוטף בטליתו, איינער גייט מיט זיין טלית וקיפלה מכאן ולכאן בידו או על כתפו, ס'איז אין זיין הענט אדער אויף זיין אויף זיין shoulder. אם נתכוון לקבץ כנפיו כדי שלא יקרעו או כדי שלא יתלכלכו, דאס הייסט let's say ער נעמט די צוויי עקן, די צוויי עקן ער לייגט עס אזוי ארויף, און די עקן דא אויך, די רעכטס און די לינקס, לינקס רעכטס רעכטס, ער לייגט עס ארויף פשוט זאל נישט הענגען אויף די floor. איז אסור איז אסור ארויסצוגיין, אויב ער טוט עס כדי עס זאל נישט ווערן שמוציג, ואם קיבצם להתנאות אויב ער טוט עס כדי ס'זאל אויסצוזען שיין, להתנאות בה כמנהג אנשי מקום במלבישם מותר, אויב ער טוט עס ווייל דעס איז די style איז מותר, והני מילי בטליתו שלהם, מיט זייער טלית, שהיו מרועין מרובעת, ס'איז געווען א פיר עקעדיגע טלית, was like א טלית אזוי ווי אונז רופן אן א טלית א ווייסע טלית, א לאנגע ליילעך, און מ'האט עס אנגעטון, אבל מלבישים דידן, אונז איז אונז איז אזוי ווי א רעקל, ס'האט א הענט, ס'האט א ס'טוט זיך אן נארמאל, כשילבש בהם ומוציא ידיו מתוכה, מותר לבצות קצתם, מעג איך עס אויפהייבן אביסל פון אונטן להגביהם כדי שלא יתלכלכו שוליו בטיט, או כדי שלא יעכבוהו ללכת זאל נישט שטערן צו גיין, פארוואס? וויבאלד ס'איז מער נארמאל אנגעטון, זעט מען נאך ווייטער מיט די מיט די מיט די סברה אז ס'איז דא נפקא מינות אין גדר וואס מיינט אנגעטון, און that's gonna change די difference וואס דו מעגסט טון מיט דעם, וויבאלד דאס הייסט מער אנגעטון מעג איך עס אויפהייבן מער, so אונזער אונזער אזא רעקל מעגסטו אויפהייבן, מען גייט זעהן, אבער א רעקל וועסטו אויפהייבן אינגאנצן let's say זייער הויעך און דארף ארויסגיין אינדערויסן, קען זיין ס'דא א שאלה פון מרזב, דאס איז עפעס א אנדערע מין שאלה, א אנדערע גמרא. זאגט די הייליגע מחבר קט ז, נתקבץ נתכוון לקבץ כנפיו, היינו שנטל שני קצותיו, הקצותיו שלפניו ולאחריו לצד ימין, די צוויי רעכטע עקן, און ער ווארפט עס ארויף די רעכטע זייט, וכן צד שמאל, וקיפלן והגביהן על ידו על כתפו. ולא דומה לסעיף כט, דהתם כל שולי הטלית שלאחר מקופלת ומונח על כתפו. סעיף כט, דארט רעדט מען אז אלעס אזוי ווי א שאל, מה שאין כן כאן, מה שאין כן הכא, דרק קצוות מקיפולים מונחים על כתפיו, להכא רק הסיריקה ולא חיוב וגם תלוי בכוונה, אזוי ווי דיין כוונה שפעטער וואס ס'שטייט, אזוי ווי טוסט אן פאר שיינקייט העלפט עס, און דארט נישט. זאגט די הייליגע קי"ז, אבל מלבישין דידן, הטעם דאכתי נשאר עליו עצם הבגד, ס'איז געבליבן אויף אים די בגד דרך מלבוש, ס'ליגט נאך אלץ אנגעטון אויף אים דרך מלבוש די בגד. און משמע באחרונים דאף על פי כן אין להקל אלא מגביה קצת, אבל לא להגביה הרבה לשיתם תחת הזרוע דנעשה כמרזב, אויב דו האלטסט עס אויף אינגאנצן אין גרויסן אזוי און דו גייסט אזוי ארויס איז דא א פראבלעם פון א מרזב, די שאלה וואס דאס מיינט, ס'דא וואס לערנען אז ס'מיינט אזוי ווי מכה בפטיש, ס'דא אפאר וועגן וויאזוי אפצולערנען די גמרא וואס מיינט מרזב, אבער whatever די גמרא מיינט, דאס איז אסור און ס'ממילא מעג נישט, די שאלה איז נאר אויב איינער גייט אזוי מיט זיין בעקיטשע you pick it up a little bit just to go like that, דאס הייסט נאך אלץ לכאורה נישט גענוג, ס'מיינט אז דו הייבסט אויף אסאך ביז אונטער דיין ערמל אזוי שרייבן אסאך, דארף זיין הויך and you keep it like that, ומוציא ידיו מתוכה. און עס שטייט אזוי, געשטאנען דא אזוי, אויב האסט א נארמאלע קלייד, וואס אונזער קלייד גייט מען אינגאנצן אנגעטון, עט זיין די דין עס זאל זיין א גרעסערע היתר, און אפילו עס אויפהייבן וועט נישט זיין קיין פראבלעם. ומוציא ידו מתוכה, משמע דכשאינו מוציא ידו מתוכה, כמו מענליק או של נשים, א געוויסע let's say א cape, או שעיל מאנטל, אויך אזא ענדליכע מסתמא זאך של אשכנזים, אסור להגביהם, דלאו דרך מלבוש הוא, מכל מקום, נראה דאין להחמיר אלא להגביה הרבה. בלייבט ער למסקנא אז נאר הרבה איז א פראבלעם, אבל לא מעט כדי שלא יתלכלך דדיין דרך לבוש היא, אביסל מעג מען עס יא אן אויפהייבן. so ס'איז נוגע, so וואס איז אויב וואס אויב איינער הייבט אויף איינע פון זיין קליידער היינט, ער זיין מותר אויכעט, וואס אויב איינער let's say מ'האט נעכטן געפרעגט א skirt, איינער האט מיך אמאל געפרעגט וואס ברענגט א skirt זיין זיין ווייב אז אויב אויב ס'איז צו לאנג אדער א skirt אדער whatever איז, און זי בייגט עס איבער פון אויבן. אדער זי הייבט עס אויף און זי לייגט כאילו אזא גארטל let's say פון anything, ווען זי walk ט און ס'רעגנט מיט די די rope whatever you want call it. די שאלה איז דאס איז מותר אדער נישט, איז בעצם דארף מען פרעגן מענטשן, אויב ס'איז נארמאלע מענטשן טוען דאס ווען ס'רעגנט, און דאס לכאורה איז דאס נאר אביסל, און דאס איז אויך א נארמאלע קלייד, right? If it's a if it's a normal robe, טוט מען זיך עס אן נארמאל, even if it's a dress, לכאורה דאס איז גאנץ נארמאל אנגעטון, און I think א dress איז גאנץ נארמאל אז אויב א מענטש האט א פראבלעם הייבט ער עס אויף אביסל, so לכאורה איז, כ'מיין אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, listen, אויב איינער האלט אז ס'איז א פראבלעם, זאל ער מחמיר זיין, אזוי וואלט איך געמיינט. למד בית, היוצא במעות הצרורין לו בסדינו חייב. איינער גייט ארויס מיט געלט וואס איז אין זיין סדין, חייב, ס'הייסט ער האט א סדין, ער האט אזא ליילעך let's say, וואס ער בעצם ער טוט זיך אן אזוי ווי א טלית, און ער מאכט פון דעם אזוי ווי א זעקל, יא ס'הייסט ער האט אזוי, ער מאכט פון דעם אזוי ווי א זעקל, און יעצט האלט ער דא די געלט אזוי פארצייטישע, אבער ער נוצט עס אין זיין רעקל וואס ער גייט, אין זיין שמאטע וואס ער גייט זיך אנטון, אבל בבית אבער אין זיין הויז, מותר מעג מען יא ארויסגיין. נאכאמאל, סדינו אינדערויסן טאר מען נישט, בבית מעגסטו גיין, וואס איז די פראבלעם בבית? ס'קען א פראבלעם פון מוקצה, און ס'קען א חשש ער וועט ארויסגיין מיט דעם פון זיין הויז. איז געשטאנען דא אבל בבית מותר אם צריך לו, נאר אויב ער דארף. וואס מיינט ער דארף? גייט זיין צוויי פשטים, אדער א פשט, איין פשט איז צריך לו די סדין, ער דארף א סדין, ער איז ער איז ער דארף איינשלאפן, ער דארף א שמאטע, אדער ער וויל עס אנטון, הא? אדער צריך לו פשט אז ער האט מורא אז מ'וועט אים בא'גנב'ענען. דאס הייסט ער איז אין לעצטע א גאסט הויז, מ'האט מורא מ'וועט בא'גנב'ענען, מ'וועט שוין זען. אפילו אינו צרורים, רק שהן מנוקבים, איז אויך מותר. לאמיר זען, זאגט די משנה ברורה קכ"ט חייב, ודרך הוצאה היא, והוא הדין כשיוצא לחוץ במעות הצרור לו בכיסו, התוך בבגדו, אז ווען ער גייט ארויס אינדערויסן מיט געלט וואס איז אין זיין כיס, אריינגענייט. אבל בבית, או תוכו עירוב, דלית ביה משום איסור הוצאה, שרי באופן המביא לקמיה, איז מן הדין איז מותר. מותר, להיות לבוש בסדין הזה, אם צריך לו אם צריך לו להסדין, ער דארף די סדין אליין. ויש אומרים א נייע פשט, דהאי ואם צריך לו, היינו שירא להניחו שלא יבא לגוזלו, אבל משום צריכין הסדין בעלמא לא הותר לו לטלטל. די שיטה האלט אז ס'איז נישט דא קיין היתר אז דו דארפסט די סדין, גיי אן דעם. אבער אויב האט מורא מ'וועט אים בא'גנב'ענען, דאס איז שוין סאך א גרעסערע א גרעסערע קולא מ'האט מיקל געווען. און ס'איז דא בעצם כמה קשיות אויף די סוגיא, ס'הייסט ס'איז דא א שאלה בעצם אזוי, בעצם ווען מ'רעדט אויב די שאלה איז אויף מוקצה, קען מען בעצם, איז דא א טענה אז אויב ס'איז טלטול כלאחר יד זאל זיין מותר. שאלה צו דאס הייסט טלטול כלאחר יד, ס'הייסט איך האב אריינגענייט אין מיין רעקל געלט, און איך walk אזוי ארויס מיט דעם צו דאס הייסט טלטול כלאחר יד אדער נישט, און דאס איז דא אסאך וואס פרעגן ס'הייסט זאל דאס זאל זיין די היתר אויב מ'רעדט פון מוקצה. לאמיר גיין אביסל ווייטער, רק שהן מנוקבין שטייט זאל זיין געלעכערט, די געלט זאל זיין א לאך אין די געלט, פארוואס דארף זיין די לאך אין די געלט? זאגט ער אזוי, זהובים מאדימים ומטבעות כסף דאין עליהן שם מוקצה על ידי זה, דראוי לתלות בצוואר בתו לתכשיט, עפעס האט א לאך קענסטו אויפהענגען די שיינע זילבערנע די גאלדענע געלט אויף דיין טאכטער פאר א תכשיט, ועיין ביאור הגר"א שכתב זה קאי גם על רישא, דהיינו בצרורים בסדינו בו גם כן מנוקבים, דארף אויך זיין געלעכערט, וטעמא דאי לא היו מנוקבים היה אסור לטלטל גם הסדין, דנעשה בשר למשית צרור בתוכו מערב שבת. איז ווייטער די זעלבע קשיא צו ס'איז פארוואס טאקע פארוואס זאל נישט זיין א טלטול כלאחר יד, די שאלה איז ווייל קען זיין ס'דא וואס לערנען ווייל נישט איז א יא נישט ווערט צו א בסיס אדער עס האלט טלטול כלאחר יד לצורך דבר האסור נעמסט עס לצורך פאר די געלט ממילא אפשר אלס צורך פאר די געלט איז אסור. שוין, let's see one more. יא, מ'קען לערנען try one more? Let's try, די בחורים are waiting. אסור לצאת. אסור לצאת בשבת ומעות בכסף וזהב התפורין בבגדו. So איך וויי, איינער האט מיר געזאגט אז זיין באבע איז אנגעקומען פון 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 Europe, איז נישט זיכער צו פאר גלייך פאר די מלחמה צו אינמיטן מלחמה צו נאך די מלחמה, I don't know when it was exactly, איך האב מורא גלייך נאכדעם, זענען זיי געקומען מיט א א coat, די coat איז געווען זייער גאנצע אוצר, אין די coat האבן זיי אריין געלייגט אסאך אסאך געלט, אריין ממש ממש די פאל דא, און די טאטע האט זי געזאגט זי מוז בלייבן מיט די coat א גאנצע צייט, שבת וואכן די אלע זאכן, די שאלה איז צו עס איז טאקע דא א מותר אדער נישט, לאמיר זען, אסור לצאת בשבת ומעות כסף וזהב התפורין בבגדו, ויש מתירין מקום פסידא, שירא שיגזלו ממנו אם יניחו בבית, אויב ער וועט לאזן זיין coat לעצט אינדערהיים, וועט מען עס גנב'נען פון אים, מעג ער עס, מעג ער יא ארויסגיין, מעג ער עס אנטון. וילך בהם, ער מעג גיין מיט וכן נוהגין להקל, אם צריך לצאת, אויב ער דארף ארויסגיין. אויב די מענטש דארף ארויסגיין, און ווי פארוואס זאל ער דארפן ארויסגיין, גייט מען מסביר זיין, די ווארט איז, ווייל אויב לאמיר זאגן ער בלייבט דא, גייען מענטשן וויסן, hey, פארוואס בלייבסטו דא? Everybody goes out, אלא מאי דו קומסט דא עפעס, דו האסט דא עפעס צו באהאלטן, דו האסט מורא. איז וועט ער ווארטן ביז ער זעט נישט צו איך ווייס וואס, ער וועט עס אוועקגנב'ן פון אים. וכן נהגו לכל אם צריך לצאת, טו עס אן און גיי ארויס, אבל אם יכול להיות יושב בבית ולא לצאת, לא יצא, אויב דו קענסט בלייבן דא קיינער וועט דיך נישט חושש זיין, דו קענסט דיך מאכן ווי דו פילסט נישט גוט צו whatever it is, גיי טאקע נישט ארויס, במקום שאין צריך לו, יכול להניחן בבית יש להחמיר, אויב דו דארפסט עס נישט, קענסטו ארויס, זאלסטו ארויסגיין אן דעם, זאלסטו מחמיר זיין. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קכ ב, אסור לצאת, ולא בטל לגבי לבגד כמו שאר דבר התפל בתוך הבגד, משום דחשיב ולא בטל, ווייל די געלט איז חשוב, ווערט עס נישט בטל צו די אנדערע זאכן, מכל מקום לית ביה חיובא כמו בצרורין למעלה, ס'האט נישט חיוב אלא איסורים, נישט פארוואס, משום דלאו דרך הוצאה, ס'הייסט שוין נישט נארמאל. אן צו אריינצולייגן געלט אזוי ס'זאל זיין אזוי ווי א סדין אדער א זעקל, דאס הייסט דאס איז נארמאל די דרך, אבער עפעס איז נישט קיין דרך הוצאה איז עס איז נישט איז עס נישט קיין דא קיין חיוב. במקום פסידא האט מען מתיר געווען, היינו בתפילין בתוך בגדו מערב שבת, וטעמא, דקומט דלית ביה אלא משום איסור דרבנן, משום דלאו דרך הוצאה, וויבאלד ער טוט עס אן, מ'קען עס רופן ער טוט עס אן בשינוי, כל שכן בזמן הזה, דלהרבה פוסקים לית ביה רשות הרבים דאורייתא, הקילו במקום פסידא, דאדם בהול על ממונו, א מענטש איז בהול, ואם לא נתן לו באופן זה יבוא לעבור על איסור תורה, אויב וואלסטו נישט געלאזט די יבוא לחפור בקרקע להטמין בחיי גוונא, א מענטש וועט ווערן אזוי צעווילדעוועט אויף זיין געלט האב איך מורא ער וועט עובר זיין ערגערס ווי דעם. כל זה אחרונים דהי' דינים לא תפרום מבעוד יום, יכול להוציא בשבת עד ליל שני, אך אשר לא כשלא כדרך הצדה, דהיינו שהניח ממעות בין בגדו לבשרו, ער לייגט עס אריין צווישן זיין גוף און זיין קליידער, או במנעלו אין זיין שיך אדער אין זיין זאקן אזא מין זאך, כל מקום לכתחילה טוב יותר לתפור בגדו מבעוד יום בעסער לתפור. אם צריך לצאת כיוון שירא שאם ישב בבית כל היום ירגיש בו שהוא שומר מעותיו יבא לגוזלו. לא יצא, עס קען אויך זיין אנדערע פעלער, מגן אברהם רעדט פון פעלער אויך, עס איז דא פעלער וואס מען האט מורא מען וועט אים נאכלויפן, און מען זוכט אים, עס איז א סכנה פאר אים, אדער אזעלכע מין זאכן, עס קען אמאל זיין אז די סכנה פאר די מענטש אז מען ווייסט האט צו סאך געלט. לא יצא, היינו חוץ לעירוב שהוא לבוש בבגד, יש להחמיר שלא ללבוש הבגד דחיישינן שמא יצא בו. כ'האב מורא ס'וועט ארויסגיין. So וואס איז געבליבן דא? זיי האבן געזען דא אז ס'איז דא רמ"א האלט אז מקום פסידא, אז און ער קען און ער האט מורא מ'וועט עס אוועקגנב'נען זיין געלט אדער האט מורא צו בלייבן אינדערהיים צו מיט די געלט מ'וועט מ'וועט אים כ'ווייס וואס טון צו אים, איז די דין איז אז ס'איז מותר צו גיין, און ס'קען זיין א גיי, עס זאל נישט זיין א גיי אבער you never know what could happen. So די הי וואס איז מיט let's say someone wants to go out with EpiPen אדער אינסולין אדער תעודת זהות or any type of things that people go אויף זיך. So די זאך איז אזוי, די EpiPen אדער any medicine וואס א מענטש האט, איז דא וואס שרייבן אזוי אז אויב ס'איז א זעלבע היתר אזוי ווי ס'שטייט דא אין דעם לעצטע סעיף אז אויב ס'איז א רשות הרבים וואס אונז האבן, דאס איז נישט קיין עכטע רשות הרבים, רשות הרבים דרבנן, און ער טוט עס אן בדרך שינוי, like ער לייגט עס אריין אין זיין hat, טוט לייגט עס אריין אין זיין זאקן, ער טוט עס אן מיט א שינוי, דעמאלטס קען מען אפשר מיקל זיין אזוי ווי דא, מיט מיט נאך סברות אז ס'הייסט מלאכה שאין צריך לגופה ווייל איך וויל עס נישט, הא? Right. So די שאלה איז בלייבן, די שאלה איז בלייבן אינדערהיים אדער מעגסטו ארויסגיין? דאס בעצם די שאלה, גיי דאווען מיט א מנין אדער בלייב אינדערהיים? האסט נישט קיין עירוב דא בלייב אינדערהיים. So, ס'איז דא אן א, מיין טאטע האט מיך געזאגט ער האט געזען אמאל, אמאל געווען אין בארא פארק איז געווען דער בעל השבט הלוי, ער אליינס האט געלייגט אין זיין שטריימל האט ער אריינגעלייגט some type of pill, אינמיטן וועג איז ער אריין אין א בילדינג און ער האט גענומען זיין pill דארט, זעט זיך אויס, I don't know what it was, די זעלבע מענטשן וואס האבן sugar, אזעלכע מין זאכן וואס you never know what you gonna need. Blood thinner? אזא זאך. בקיצור, I don't know what it was then. בקיצור, אבער יעדע זאך איז למעשה דא מחלוקת אין דעם, אבער למעשה אויב איינער דארף עס פאר א לענגערע צייט זיכער. If you say one שבת, okay, stay home, okay. אבער מ'זאגט א לענגערע צייט, איז דא אסאך וואס שרייבן, אפילו רבי שלמה זלמן זאגט אז אז מ'קען פון דעם, מ'קען מיט דעם ארויסגיין. און מ'דארף, און, אבער מ'דארף מקפיד זיין ס'זאל זיין א רשות הרבים נישט א רשות הרבים דאורייתא. טוה עס אן מיט א דרך שינוי, און זיי מיט נאך א סברא ווילן זיי, דאס איז די חלק איז א מחלוקת, צו ס'הייסט אפשר דריי דרבנן, צו די שאלה צו ס'הייסט א מלאכה שאין צריך לגופה אדער נישט, ווייל איך נעם עס אויב איך וועל עס דארפן. אבער איין זאך איז זיכער, זיי ווילן זאגן אז אז ס'איז נישט דומה צו א קמיע, ווייל אונז האבן געלערנט א קמיע פריער, א קמיע פריער שטייט אז אפילו דו האסט נאכנישט קיין פראבלעם, האסט מורא ס'וועט זיין א פראבלעם מעגסטו טראגן א קמיע. איז לכאורה וואלסטו געקענט פון דעם צוגלייכן צו דעם, און זיי ווילן טענה'ן אז ניין, אז א קמיע איז אביסל אנדערש, ווייל א קמיע, ס'ארבעט, right? ס'ארבעט אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם. דו ווייסט נאכנישט אז דו דארפסט האבן א פראבלעם, אבער ס'איז א זאך וואס ארבעט שוין, ווילן זיי זאגן ס'איז נישט קיין הונדערט פראצענט צוגלייך, ווייל EpiPen let's say דו האפסט זאלסט נישט דארפן. נאר אויב דאס איז דארף. מען קען זיך שלאגן, ס'קען זיין ס'איז יא דומה צו יענע קמיע וואס א מענטש ווייסט ער האט נאכנישט קיין פראבלעם, נאר האט מורא ס'גייט אפשר קומען א פראבלעם. but זאכן וואס א מענטש, מענטשן וואס מענטשן טראגן זייער זייער אפט, ווי למשל ס'איז דא געוויסע people that have געוויסע זאכן אויף זייער גוף ממש ס'בלייבט דארט, insulin for sure אזעלכע זאכן, but כ'רעד אפילו זאכן that people have געוויסע machines וואס ס'בלייבט דארט צו test ן זייער זאכן אייביג. יא, אויב ס'בלייבט דארט אייביג, עס ווערט ממש אזויווי א part פון זיי, עס איז בטל, עס איז נישט קיין גרויסע special חשוב'ע זאך, עס ווערט עס בטל צו די גוף, וואס מען זעט אין אסאך אלטע ספרים איז די שאלה פון תעודת זהות, פלעצער ווי מען ווי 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 איך ווייס צו אז שס על חמץ צו אייביג, און זיי זאגן מען קען נישט ארויסגיין אן קיין show you who you are, הא? right. איז איז זיי ווילן דארט איז א ח זיי ווילן זאגן עס איז מער דומה צו יענץ maybe you're right ח I didn't think about it לכאורה איז עס ביידע קען זיין הער אהער okay כ'מיין כ'האב געזען אין די ספר הגרש ענגל ער זאגט ער וויל עס זאגט עס דומה צו דא אבער לכאורה די האסט א טענה אז אפשר זאל זיין דומה צו די ירקות צו די זאכן וואס די עולם איז געגאנגען עס ווערן די גילוין ירקות אויך ווייל דו קענסט נישט ארויסגיין אן דעם. אהא. could be it's not ממש די same דרגה אהער, but אהער איז א גוטע צוגלייך. okay, א גרויסע גרויסע שכוח. thank you so much.